Asa eme sita betua perlingkuman nisi buruk. Amat tade batado nomor 2. Horas mahita di parorot. Tubuh ma apa paga. Di topi di tapian. Tungpe tu dia hamuna mangalaka. Saya disima dapot parsaulian. Asa botar mahuli-huli. Uli nang huli kuling. Saya maroka matung duli-duli. Roka nauli. Tu anak boru naso muli. Salam kembali di Perhehian Shopping Channel. Kali ini kita selalu hadir untuk membahas tentang tutorial budaya adat Batak. Dan kepada saudara-saudaraku yang tidak mengerti dengan bahasa Batak, mohon izin saya selalu berbahasa Batak karena adat Batak banyak dihiasi atau dicampuri dengan pepatah-pepatah yang tidak bisa diartikan atau diterjemahkan dengan bahasa Indonesia. Kali ini kita buat judulnya tentang tutorial upasa tuna makatidakkon hapor siaw manang namelua siya pagkakungyong so ngono ma hatana marula-hula doy tamad do mauliati tu adu panyamata nomor 2 di batah natotong madongani hita sa luhuna ima disiala ditupak asido tolong ni rohana nama dongani hita sa luhuna bui hita tutu marhahi paso ima dinapajupak kita padopak buhi di bagas singonggom nasa pangisinaw suang songon ima dihamuna hasuhuton mauliate ma lipasahat nasaroha nami ima disialagukon nang jauh-jauh muna tuhami ima marhitehon dinaung makatidakkon hatha porsiaw manang namelua siya pagkakungiyong ima sada anak ni huriyay siya bagas joron itu hatta marhitei diotak kamu dohami tutu ima diari nauli diari nadengganon jala dinaung sipul hita tutu marsipangano asa asima tuturuani tutu hatta asa saudara ma itu daging saudara ma itu buhi jala si panidak panaili makorhon gogonay baru may tuhita sa luhuna suang song nima dihamuna hasuhuton asima tuturohan itu hatta lam ditabay tuha ma dihamuna akka silas niroha tujuluan nyaryon di pasu-pasu tu hatta mana niulan di tangan muna di hutan nang dibalian sinurma akka papahanan muna gabe na niula muna asa boy tutu patupa muna dia ka ari nauli diari nadenggan ima dia kaharuan marharuat tujuluan nyaryo hatani na tua-tua madohnon nami asa bagot mana marhal tuh na niagata birubian horas mahami na mamangaton marlipat gadama dihamuna hasuhuton na patupahon suang song nima di anakon manang diburu dinaung takkas na taparhalas so diari nauli diari nadenggano dinaung mancakun hata porsiaon na sida manang dinamelua siya pagkakungyo dinaung majalo surat sidi surat haluaon siya bagas joron itu hatta marhitina posona asi matuturuan itu hatta anggia matutu hatanisi tu hatta hatani nang tersurat siap buku na bediai nang di jalur nasida gabe bohal matutu di parngudon nasida
asa gabi hatani tu hatai nagabi tukut dina di jala sudu-sudu dina hulu dina lahu manggulahun dia ka perngguduamu na tuari akan mangihut asa gabi lam patuguhon ha porsiaw laos pahoton ha kristinom ima di anak dohot boru ni huriai suang song nima tu anak kon nibah manang tu boru nibah manang bere buima dohonut tapude sautik dinang mancalo surat heluau totu doho arti naung gabi diwasa naung gabi ho dinalahu manutuhon ngulum jala tau manang nang maboto mabidahun nauli doho naroa merhiti naung di jaluho ima surat pakakungion manang surat haporseon dinang melua dihatani hitaha kristeno totu nagabi hom nama berurusan molope adong dia ka perniulom nauli do nadengkan manang nasi belikna nagabi ho nama nagabi bertanggung jawab tutu hatta laus ido odol honon nami denggat tuho asa angget tu pudian nyari lam dewasa marparangi nauli terlumo bima tuaka seluhuna si solhot asa gabi boy ho gabi anak si tiruon lam tu pistarna lam tu dewasana pemikiranmu terlumo bima meredupon yakane tua-tua asa marparangi nauli suang song ni nang tu bapa nang tu oma saluhna tua ke keluarga lapatanna asa gabi lam dewasa lam bijak dinalahu madok sidohonon nang dia kaparangi tujuluan nyaryo songon nahudok siap cian awal nakaning hona ma dinalahu mananggung dosam manangapi perbuatan muna salah hona ma nabiru rusat tutu hatta laus ima songon nahudok sinakaning asa tuguho dihapor siamu nagabi Kristin nahot tujuluan nyarion di pargugo itu hatta maho dinalahu manggulaun hata hapor siaw manang hata naung tersurat nani jalom ima sia buku nabadiai asa gabi boy bohalmu tujuluan nyario dinalahu madelani ngolum atong hatani na tua-tua ma dohonon nami asa emesita betua perlingguman ni si borok amat tadi batadu atong nomor 2 horas mahita di parorot asa lomak mapapaga di topi ni tapian manang tu dia pehu mangalaka di simaho dapotan parsaulian suang songon imah dia ka tuari na mangihut totong ma dilihut Tuhan dipatudu siapkan nasinakapan ni roham jupang na niluluanmu dapot na nijalahanmu atong hatani na tua-tua dona madok asa botar duhuli-huli say uli nang dohot sibuk manang hulik kuling say dapok matutu marokap duli-duli rokat na uli tu anak boru naso muli songonima dihatana bui mai hita baik siat tulang baik sian akkahahana marhamaranggi mulu adong udah ngatu hita manang sian akka namar dongat tubuh
di nahurang lubi manang nahurang adol dia kapadohan totong mamangi dui betua gereja penuturi asa boy ditabori gabi boy pidoman manang bohal tua kasudu nau posok tulu heli horas